ze haçir mari, aijja gura gura masum óite, gura maa boináin óite, keéngorí de asé de jamburot óite, fura zolot óite, keéngorí haçedde maredde Moge. Añára ki gorír? Dui sair din ane taskara gorí, aró baade de asé, fura giyé, amottu dui sair din baade ar hodún maribo, amottu taskara, endilla niki añárar halot? Hoçé aijja ettefak, ettehad aijja añárar bútore? Aijja de asé, ziín niki de asé, fura duniyait de asé, agura funa Mog hodún de asé, terrorist Moge de asé, aijja de asé, ettefak ónor zoriya de asé, aijja de asé, keéngorí de asé, maa boináindore haçedde maredde de asé, añára de asé gairot, añárar iman, añára hoçé giyé? Añára hodún imandar óiyaré de asé, añára de asé zinda, hodún de asé kafer murud ókkole de asé keéngorí mari haçi farer? Kiyólla añárar bútore ettefak ettehad nai de, yián niki de asé. Allar hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallam torika mozin Allaye hoiyé de Kuran hádis no soler de tolla. Aijja de asé India óite fura duniyair mazé de asé, ziín niki de asé Mog ókkol asé, agura funa Mog dec sára. Ítarare de asé nizor Arkanor bútore, añárar Arkanor bútore aní diyaré de asé, tarare gór bari ala, añárar mal doulot, añárar de asé fara, añárar gór, añárar hoborstán tarare der. Añárare de asé niyala niyala de asé fura duniyair mazé bikari adde lati motkir giros banai der. Bazi ókkol nizor decóttu niyoi diyaré de asé arekkán decót tákon. Uggúa de asé manúic tákile bodón de asé héçe ar zon uggúa de asé ar hé decót de asé uggúa maincé de asé zimmadar loi, hé decór zimmadar, hé decór de asé manúic íbar de asé mosuliyat mazé táa foré. Íbar zimmadari mazé táa foré ekkán honnókka de asé loi de. Nizor de asé gór bara, karuwa bara, fólana de asé na de asé nuaccíl de héndilla zagattú de asé aijja de asé Bárot decót zaiyaré de asé gór bara, karuwa bara, baade de asé ar zonor tollar mazé hín bodón de asé thiya diyaré táa foré bazi ókkol hín beca beci ocánti, beca beci musibot. Hín hoité no hoirá de, hétolla nizor decgánor de asé aijja añára ettefak ettehad ónor zoriya de asé, hodún de asé tabbe dalal. Cótkara de asé 5%, 10% de asé. Aijja de asé terrorist Mog, terrorist mele roiyaré de asé, aijja de asé, aijja 70-80 bosór de asé, Rohingyare de asé durai durai. Rohingyare de asé hótom goríbolla de asé nizor decóttu niyalai. Bidecór mazé de asé hone rakíbo ar decót, ar kada decór mazé. Héndilla, héndilla zulumor mazé bazi ókkol hín. Hín hoité fura zargói deri. Te baade de asé, ziín niki decór bútore asé de asé, hín de asé, tabbe dalal de asé de, terrorist Mog, terrorist military hótom goríbolla, ziín niki baár decór mazé giyé, ítara ki goríbo de, dine dine bar ham hóros gorí aré de asé. E baade de asé, ohomana de asé, nizor maa boináin ekkena kuccí faijja engori aré de asé, ekkena gorí aré de asé, WhatsApp mazé hotá hoiyé, baade yar baade de, hamot zargói, hamottú aré de asé, ekkena gorí fazi faile de asé, duiyór hotá hoibo, einor zoriya de asé, Rohingyar mosola hál no óto. Ar de asé cót cót de asé guruf banai, ar de asé gurufottu ek guruf, ek gurufottu ek guruf mazé de asé maa boináindor zulum gorer, baade de asé harer marer, baade de asé duiyór hotá hoilam, hé gurufottu ek gurufot falde ek gurufot, inor zoriya de asé Rohingyar mosola hól zindigittu no óibo to bazi ókkol. Keén goille de asé Rohingya ókkol de asé mosola hól óibo de, keén goille de asé Rohingya ókkol de asé kessú asé de ine de asé héçe tái faribo de, baade bidecót asé de ine de asé Rohingya Arkanor bútore zai faribo de. Iín de asé honikka taskara no gorer. Kiyólla buli de asé, iín de asé, ziín niki de asé lidar buli fare, ziín niki de asé, asé tabbe dalal, iíne de asé, bana de asé, tarar fet falibolla de asé, fura de asé, Rohingya de asé, házar házar mori zargói, házar házar maincé de asé, hotá hoddé iín honikka no fúner iín. Hás gorí de asé, zibá niki de asé, Reza Wakaruddin accíl, ítara de asé 57 Rohingya musolman mulke de asé, tara tulil de. Te zaiyaré de asé, OIC mazé hoiyaré de asé, aijja de asé, 2-3 lak de asé, manúic de asé, Rohingyar bútore de asé, nojuwan ókkol de asé, yubok ókkol de asé, banaiyaré de asé, Rohingyaré de asé, basani faittó né, dibai uggúa de asé, dhoóñr guruf, zibá niki hók jamat asé, íba loi. Hínde no, yad asé, híte de asé, ódode hoto bosór de asé, sibi dóri ham yián de asé, mori giyé goi, yad asé, Rezauddin ne, híte de asé, ódode ham gorór hoiyé diyé de asé, ódode honókka de asé, yad asé, engori de asé, maa boináin mari félaiyé de, haçi félaiyé de, keéngori de asé, doijja morot hoçé zane de faiyé, hoçé de asé, nona faní háiye de asé, gura fuain, gura maa boináin. Engori mari félaiyé de asé, zara bara bara hoór de asé, Rezauddin ne honikare duniyare honikare hotá no hoto. Mor bazi ókkol, aijja de asé, keéngori de asé, RSO mare de asé, engori de asé, maredde, haredde, inore de asé, dóribolla, inore de asé, honókka de goríbolla de asé, honikka de asé, hotá hoór. Te lidar fidar hoóde inore de asé, zar bote te uiththé de, de uçí ar honó dhale fet faladde. Hétolla bazi ókkol fas gorí de asé, faille de asé, zibá niki de asé, Malaysiar mazé merhumor Jafar Adduguni asé, hítare de asé, noóile de asé, hítare lati tinno mari de asé, Rezauddin de asé, lamai diyaré de asé, merhumor de asé, Jafar Adduguni, hítare de asé, noóile tuli do, tuli do. OIC mazé tuli diyaré de asé, hítare de asé, ARU de asé, hítare gosái diya óibo noóile. Toi híyan to noóile de asé, honókka rasta óibo de noóile, endilla dahá no zatto. Ere añára tuáñra de asé, ende gurufór mazé, o guruf de gurufór mazé, WhatsApp mazé hotá hín hono fúner né bazi ókkol. Keén de asé, añára de asé, Cúnali Arkan de asé, hótom gorí félaiye de no, maa boináindore keéngori de asé, bele sane no dekí de maa boináindore de asé, de asé, Moge de asé, keéngori zulum gorí de hoto, hoto moto de asé, 1942 lota de asé, homot óiye ya. Iín dase ende fora zaga añárattú military bazi ókkol iín ki hon hálot Rohingya dase, hoile India mazé hondilla zulumot, Bangladecot hondilla zulumot, fura duniyar mazé iín ki gottú niyolon, nizor decottú niyoli bade de hon hálot mazé, hon hálot de zagoi de no nei, hoibar rasta asé nei. Zulumot dase, ocántir mazé direct dase, giyat fori zagoi de no nei, zulumot dase, tuwanot fori zagoi, fori zagoi, Bharot decot niyoli. Te aijja dase ettefak ettehad táite buli ere dase, nizor koumore dase, aijja dase dui sair fallak dase, nojuwan banai ere dase, raki ere dase, uggwá party, uggwá dase party dase, nizor koumore dase, defai gore de héndilla uggwá dase, party banaito buli dase, fura koum dase, mili ere dase, héçe dase, din niki dase, activist buli ere dase, tabbe dalal itara dase, aijja dase, ekka córo boni ere dase, hoto de fura koum saat di hén dase, goitto buli dase, aijja fura koum cánti no faito ne. Ítarattú beca beci gom lagedde no, fura duniyar mazé hondilla zulumor mazé, hon halotor mazé, hondilla gorí dase maa boin mori zargoi de. Nizor dase mal doulot, nizor dec, nizor gór bari, nizor zaga zobi. Aijja dase Bharot decot zere dase, bottor bikari dase, toi ki goribo ere Bharot decot dase, maince dase, ere dase, dui tiya diyare dase, nizor decore azad gori fare ni. Te ekkena gori dase, ham horosot nizor fuain falibo ne, nizor dase fuain tuain dore fonna foraibo ne, nizor gór bara loi bade hoittor dilla dase musibot Bharot decor mazé. Beggún dase ekkán kerfot no dase kina, toi aiyóre dase tura mura gurupor mazé ekkena gori hotá hoi, endilla mazé zaibo diri bazi ókkol. Noóile e Arkanor zominor mazé wallahi maa boin ókkol endilla duk fade, wallahi sókor faní zar hoite bái añára aini fari. Allah añárar nosib no dóre añára ere aijja giyói. Ar añárar dóilla maincór dóilla don doulot nai, foisa kori ó. Ka taban nikka. Buijjó né? Ere bout Saudi Arobor mazé beci manúic ókkol asé de, hoi udda no fare. Saudi Arobor mazé beci manúic ókkol asé de, Arkanor zominor mazé fana ói zargoi de, hoi udda no fare de. Ete tiya loi gún zadda asé, gún zadda asé. Illa Arkan, ete nal gori fare de, illa manúic asé. Illa foisa ola asé. Buijjó né báiyain? Toi etolla hoóidde, honikka añára Arkanor zominor mazé endilla uggwá, Allar torfóttu e Abu Ammar Jununi de feçaiyaré. E Ruáingar, e Ruáinga bóle hoi nam fúçai. E maa boinor bodola zuruli faijjé de diya. Maa boinor bodola kaferottú e Abu Ammar Jununi sáti ókkol óite, Abu Ammar Jununi óite, íba ibá honikka loi no fare. Buijjó né? Añár hotá óile íba ebbare fañs zon loiyé, ar oinno bái 10 zon loi no fare. Íba Ruáinga hoi nam fúçaiyé, ar honikka faijjé né. Eto bosór ar usu goródde. Eto bosór ar usu goródde. Nam fúçai faijjé né. Faijjé né? Ruáinga bóle hoi nam fúçai faijjé né? Yá kala fura duniyai Ruáinga, Ruáinga, Ruáinga hoór. Yián Allaye e Abu Ammar Jununire tagot diyé, Allaye himmot diyé, Allaye íbare yaki diyé, sar moto aró douk. Allaye íbar háitore barái douk. Íbar fuainore, íbar maa bafore, íbar zedún egana foicá asé, beggúnore Allaye íbar háitore barái douk. Allaye tarare mumin garam beram har mala bosot basai rakók. Allaye en Ruáingar bútore en manúic uggwá Allaye asé. Allar mazé feçáiye. Ar íbattú hásarot nái, fiyóno nái. E bana Ruáingare bana. Ki hoó hoó yar bana dak diyé de Ruáingare. Arkanor zominor mazé añára lidar no boniyum. Lidar bólle tuáñra boniyó. Toó fúañti aiyó. Añárar maa boinor bodola lou bái. Honó uggwá báiye íbare dóngco goríbolla saiyé dé, baade íbare bálai goríbolla saiyé dé, honikka nái. Íbare dóngco goríbolla saiyé dé, fura Ruáingaye tin borat gorí, dui borat Ruáinga íbare dóngco goríbolla sar. Ki Arkanor zominot óite, ki Bangladecor zominot óite, ki Saudi Arob óite, ki Malaysia óite. Ki goillá diya? Ki goillá diya? Rakí faijjó né maa boinore? Añár maa boinor izzot basai faijjó né? Kessú doriya mori zargói, kessú oni mori zargói, kessú faní mori zargói, kessú kafer ókkole istemal gorér. Ki gorí faijjó báiyain? Toi Allaye en rahámotor bándal uggwá Allaye asmanottú añárálla, ida Ruáingar la bóle hoi de feçáiye dé. Íbare añára honíkka sáan no di, honíkka bol no di, honíkkare kessú no gorí. Buijjó né? Hétolla Allaye añáráre entán ín de feçáiye diya. Entán ín de feçáiye de. Ó mare Arkanor zobinor mazé Mog bagir bóle kuthi kuthi moliye moliye foicá di fare. Abu Ammar Jununir honíkka di no fare. Kiyólla? Íba tuáñrar ki goijjé? Tuáñrar maa boinor izzot basai di giyé de. Tuáñrar maa boinor izzot basai di giyé de. Tuáñra íbar dam no do Mogore diyo goi. Aijjó foijjonto do de Mogore. Engori tuáñrar maa boin loi engori zulum goródde, engori estemal goródde. Honíkka gari nai de no ni. Aijjó foijjonto do de no, aijjó foijjonto lagai do de no ni. Aijjó no net di de honna ma ase, honna nai dahái do de no ni. Ó Allah, Allah, tuáñrar dilor mazé en mohór mari diye. Allaye. Arkanor zobinor mazé en uggwá alem nai de. Bala alem. Bana ki asé hó faro ni? Aiyóre ende Bangladecor zobinor mazé ende aiyóre modorasa ekkán bainné. Modorasa dahaibiya. Añára modorasar folana gorí no farir, añára dosana gorí no farir, añára iskul gorí no farir. Ki ki iskul goijjé? Bormis, te iskul gorí no fare, tiyam dahár. Arkanor zobinor mazé añára engori zai inde bóle hone daháila de. Há? Tuáñra duniyai hábaibo sai táko. Eñra ya héla háiyo. Hábaibo tuáñra duniyai. Ó mare, ek góror mazé fañs bái, só bái, tin bái, dui bái nai de gón nai ya. Bangladecor zobinor mazé hoiccá boi. Buijjó na? Hone ki engori maa boinore Minar bái, Allaye íbare ki hédmot diye de hon, Allaye íbare e dóri hañsá, hañsá, hañsá duri duri tuáñra Rohingyalla buli are, há? Mora feñçar goi de. Tuáñra Rohingyattú hindilla alem uçí are, hindilla hoiyé de asé na? Aiyó, 10 manúic, 500 manúic aiyó, doriyar hañsá hañsá zaibi. Añárar bái enno hono mora tora asé na, zai giyói, garai félai giyói. E hoiyóre goijjé de asé na, tuáñrar aleme? Rohingyar alem endilla ari. Bana mosót modorasa. Baade de hon hodún Bormis foijjé baade iskul. Í engor zidi bana Bangladecor zobinot aiyóre. Ala Rohingya. Allah al azim.